2022-мӗш ҫул Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулӗ. Ҫакна халалласа мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерес пирки влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халех шухӑшлама пуҫланӑ. Кӑсӑклӑ сӗнӳсем пуҫтарас тӗллевпе вӗсем стратеги сессийӗ йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫулталӑка сӳтсе явма оперӑпа балет театрне пысӑк ушкӑн пухӑнчӗ. Вӑл йышра пресс-секретарьсем, блогерсем, маркетологсем, журналистсем. Тӗллевӗ вӗсен пӗрре – Чӑваш Ене чапа кӑларнӑ, ун аталанӑвне тӳпе хывнӑ мухтавлӑ ентешсен ячӗпе иртекен ҫулталӑка кӑсӑкрах, пуянрах тӑвасси. Ҫынсен кӑмӑлӗпе кӑсӑкланни питӗ аван тесе шутлатӑп. Чӑнах та пирӗн Чӑваш Республикинче чаплӑ, паллӑ, пултаруллӑ ҫынсем вӗсем питӗ нумай. Пирӗнхи поколени, пирӗн хыҫҫӑнхи поколени ҫав ҫынсене пурне те пӗлмелле. Сӗнӳсем вара тӗрлӗрен пулчӗҫ. Мухтавлӑ ентешсен ячӗпе парк, интерактивлӑ карта хатӗрлеме, фестивальсем ирттерме пулать. Студентсемпе шкул ачисене историре паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсем пирки ытларах каласа кӑтартмалла. Ҫак тӗллевпе ятарлӑ лекцисем хатӗрлесен аван пулӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ сетьсене те анлӑрах усӑ курмалла. Хальхи вӑхӑтра ҫитӗнӳсем тунӑ ентешсене те манмалла мар. Вӗсем те хисепе тивӗҫтерӗҫ сессие пухӑннисем. Хальхи ҫамрӑксем пӗтӗм информацине интернетран илеҫҫӗ, ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, Инстаграмра паллӑ ҫынсем пирки аккаунт тусан питӗ лайӑх пулатчӗ. Унта вӗсен пирки видео, вӗсем пирки тӗрлӗрен текст тата тӗрлӗрен те вӗсен паллӑ цитатисене палӑртсан питӗ лайӑх пулатчӗ тесе шутлатпӑр. Ҫакнашкал тӗлпулу пирӗншӗн питӗ паха. Вун-вун сӗнӳрен чи ӑнӑҫлисене суйласа илӗпӗр, терӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Проектсене пурнӑҫа кӗртме республика ҫыннисем те хастар хутшӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вероника Павлова, Владимир Синдеев.